Kardom, Horbong Arnam pu Long Chipu yo, pu ilitum rong arat. Pu Delhi star sitame dolo yo. Pai me pen ba, tum do-ik rapetpo. Isi sita chesik chedang dunbomlo yo. Lalo. Lalo yo. Nangvan pilo pha. Chok, rok pilo dei ha. Hem pen vanvedet jo. Tang abang, alangli si, sebelum pen nangvanpi yo. Weh, ya. Ei. Chesik chedang bomlo yo. Do nangtum president ma mata bang? Secretary. Secretary bang ke. Ladak khali lang ma? Khali lang bo. Khali lang. To. Nah, ko. Udah inut che, che joko. Ada, ada kang chelo. Alain do na. To sa. Dei, ya, thaibomlo, thaibomlo. Secretary dolo ma? Secretary? Oh, secretary. Lang dolo ma? Dei, yo, sibomlo, sibomlo. Lang lang no dei ho. Lang tino. Kali ta dak do tung jo. Lang pachini ko nang melo lang. Nang jang ino. Dak ino. Kali hu dak dak kali lang jo, kali lang lo dak. Yo, lang no. Ini bomlo yo. Oi. Hai lang ni. Lang bisa. Oh, isi kapachini alam sa lapu, lapu ikhen lo. Yo, arong. Hala, arni keso along kedo, pei purun po purun, nanglitum arni keso along kedo, aduk dora ji, lasi lapu nang akibin do-iklang, nanglitum lapu nang thu. Arvi alam thula bang kani, kani adim ta do-iklang, nanglitum matha nangne, lasi. Lapen volunteers atum aphan kapachini alam thula lapu ikhen lo, nanglitum arni keso along kedo, pei purun po purun atum aphan ladak atibin along an, kani adim kethan longji aphansi choningri-iklo. Puthot pachini thu, lathot iklo, arni keso along kedo, pei purun lapen po purun atum, nanglitum arni keso along kedo, nanglitum do-ikpikji lasi, dak atibin do-ikkok lang apotsi, kani anhoi ta do, lasi nanglitum dak atibin along le kevan-ikji aphan choningri-iklo. Non malomso apor thip lo tangte karcho asai angdeng pangcheng ponpo. Lapen bongkrok arnam kipu asai angdeng sitame ilitum pangcheng kaprangpo. Non malomso apor thip lo tangte.